Anya as an ggóútar an nocht agus an séolá mát a gabí agus a féin, agus si an chaint scríofa mar bheith me sésa. An téan flát a bhaint hamsa ná an ceann a bhíon fumaínéir. Is úsach ard do bhaig le heisna na inéile an féidir an nóim a íslú, gur a maithe a fáil. Tá. Tá muid a láthar na rithíonn seo muid. Tá mar chachar ráile ní féidir fáil réilem. Féile na gailge, chuil a thuirt ar súm na leihananta seo muis. Deachar a rá muis. Tá táin na gailge maig an aim siráistenach. Tíime, béime, rachama, ceanama, rachama, ólama, déanama, iasama, ceanama, béime, ficima, imrama, cahima, torima, rachama, torima, rachama, tashtloima, ólama, déanama, cahima, rachama, jerhama, chukama, iakima, yoma, tashloma, hí ónál agus glasri am héananig mó bhean dónach na Cásca. Rachama na Australia. Bhhailm dul go London. Riven virus héin go carna mart. Har lear an sabra seo. Ragan hartar an meánhaid agus coppla míocha. Ag brahar an ring sláinte. Bhhaile gáil chun na Australia. Nach fánach an áitfuid a glimach. Bhí sé 9 géim Celsius an seo bhóstin jo. Tá dún garab an bóilte le gailtecht na ringe. Tá sé na chónaín Chicagos na Stát Déantaí. Bhí sé fuar am léana. Chuir an fanji am deire leis na planan na go léanáid. An bhirteagaí. Is créaltóirt an scatha a míthal a thair. An tráchtara is seár. Míthal an muirtartaí. Níor a sibháin dé saharan ná dé luan. Bé sibháin an teachtain se thugainn de cóna dé. Gach saharan agus gach luan. Céan fábhail tú a géar a fós a chuirta chuid gailge. Tá sí óg fós. Pósús san Austráló. Cheannaí mar teach an nún garabáin sa mblion 2014. Is máile ob a gud ban cosnachtaí I gumperclainne agus a gisteach. Tá sári orm. Bé me gail go dtí nniu áireach agus dearmad ar fada dhéanam. No. Racham me go dtí na Stát Déantaí le ma heilech an bhliain seo. Tashlóime le ma winses go dtí America an bhliain se thugainn, go dtí marisceil. Tashlóime le ma winser go dtí America an bhliain se thugainn. An bhliain se thugainn. Rachamid go dtí nniu áireach agus fanhamid an. Rachamid go dtí nniu áireach agus fanhamid an. Rachama na Stát Déantaí. 1 second. Rachamid go dtí nniu áireach agus fanhamid san óstán an sin. Rachamid go dtí nniu áireach agus fanhamid san óstán an sin. Rachamid go nniu áireach agus fanhamid san óstán an sin. No an seo. Rachamid go nniu áireach agus fanhamid san óstán an seo. Marisceil. Rachamid go nniu áireach agus fanhamid san óstán. Tá ósach. Tá éadorm leis na polaiteoirí agus áféilearm nar fiocht me an slíomhethe sin sa géadáid, ach mar sin héin ní chaach aine bhóta ar mo hon. Ní réon láháin, ní san éon láháin marisceil, ní san éon láháin a thugta na Cúisleán, ní san éon láháin a thugta na Cúisleán. Beag ar bheag an a thugta na Cúisleán. Tá fear na fáilte rót ar Facebook, tá fear na fáilte rót ar Facebook. 1 second. Gur maithad tá, surfa, sláánna cháirde, gur mína maithagaí, gur mína maithad róna,
Slán a cháde gur a míle maithe a rónán. Gur a maithe a rónán. Ní bhíon muine béadánach ná níanach muid cúlchaint réine. Ní bhíon muine béadánach nó níanach muid cúlchaint réine. Agus má chréidir tú sin chréidir tú go leor. Ní bhíon muine béadánach ná níanach muid cúlchaint réine agus má chréidir tú sin chréidir tú go leor. 1 second. Surve. Tá a fannacht an os mun héin muis. Ik gobar a stáisiún cúchta an mad a bán. Ní bhíon tadal i déanach go ach na haibrí I déanana sérvis gob. Síle mad a bháin. Surve. Cyrime an chat sósta me leanach Facebook. Sinne.